everyone. I'm Susanna. Welcome to my channel. 皆さん、こんにちは。Susanna です。私のチャンネルへようこそ。今日はレッスン3ですね。So today is lesson 3. And let's finish the base. ということで、そこを仕上げようということなんですけれども、今日は、前回はこちらの2週目ですね。2週目までがプロジェクトでした。そして今日はこの後2週続けてそこを仕上げていきます。で、どのデザインをお選びになっているかにもよるんですけれども、とにかく半分まで編んでみていけそうだったら、そこの部分を全部編んでみようということで、今、今回は進めていきます。Okay. And then I found the best, better solution. I found the best size is size 2.0mm fook.ということで、前回は3ミリを使ってた、2.5 ミリを使っ、2.25 かな使ってたと思うので3号。ですけど、ちょっと2ミリの方が多分取り回しがよくうまくいくので、2ミリを使って、2号2ミリを使っていきたいと思います。で、持ち方なんですけれども、ペン持ちの方が持ちやすいんですね。So, the, I, for me, the clip, knife clip is better. ペン持ちじゃない、ナイフ持ちですね。ナイフ持ちの方が、持ちやすい。で、バックフックもコツがあって、だんだん編んでいくとそのうちにコツが分かってこられるとは思うんですけど、バックフック自体は慣れないと難しいかもしれないんですけれども、そんなに難しくはないので、ぜひちょっとしてみていた、ナイフ持ちでトライしてみたい、見ていただきたいなと思います。で、糸がちょっと、テンションが取りにくいときは何周かこう指に巻くと取り回しが楽かなと思います。So when you,when you are hard to keep the tension, so maybe you can use your index finger, wrap the yarn several times to keep the tension tightly, and then, so I will show you how to back hook.Like this. So when you crochet to the straight to your body, not just horizontally up and down. This is better. And now I'm crocheting this round. And then please remember the last stitch of the center line we have to increase. ということで覚えてらっしゃると思うんですけど、この線を引いたセンターラインですね。センターラインは全部で8本ですね。1、2、3、4、5、6、7、8 center lines。センターラインは全部で8本あります。8本の手前で増し目をしていきます。So increase just before the center line. So starting from the center line and then increase 2. So it means 1 stitch and make 2 stitches here.This is just before the center line, and there is a two purple, so it means one stitch and two single crochets. ということで、こちらの今センターラインがパープルの真ん中に来てて、その右側ですね、手前には2つあるので、この2つは1目に2つ入れるというサインですね。ここは、じゃあこのラインはというと緑と紫を入れるということですね。So next line is green and purple. And the next line is orange and orange, like that.So this is an increasing line. And then so I made two single crochet here. ということで、ここで今2ステッチを入れてます。で、this is five stitches and total. 全部で5目ですね。で、スタートがここの2目から始まってて、次もこの2目から始まってるということで、increasing point のところから色替えが変わる、色替えをするということで、目印は前段のこの2目ですね。2目を目印にしていただくと分かりやすいかなと思います。So when you want to find the landmark, please find these two increasing stitches here. Two stitches in a stitch. So this is a landmark. ということで、それがランドマークですね。Okay, so let's make 5. 3. 4.And five don't finish. で、5つ目は終わらないということで、red and white. 赤とホワイトが来たので、続いてはまた赤に戻るということですね。So pick the white yarn like this from the box. ボックス側から赤を取ります。取ったら、残り4色ですね。残り4色はまとめて
手前にギュッと折り返します。So please fold in the opposite way, the left four colors, and then change the color like this. で、このように色を変えてしまいます。Pull the purple and check the right. Okay, good. で、後ろも綺麗に今色が見えないように決まっているので、ということで続いてどこまで編むかというと、この二目のところ、二目のところが折り返しなので、この二目の手前のこのステッチまではずっと赤だということがわかりますよね。So now you can see where is the ending line. Ending line is these two stitches here and the light stitch is the end. ということで、右側が終わりとなります。このように考えていくと図もわかりやすいので、まずこのようにランドマーク、8本のセンターラインを引いて、センターラインに対してどうなっているかを見ていくようにしましょう。So please mark the center line and please find where is the increasing point and the changing point. So if you can count easily, it's not big deal, but if it is, you see, this is very difficult to count. It is actually, this is 15 stitches, but it is not easy to count. So,At the time, please find the central line and minus 2, it means one stitch, so the left, like that. ということで、センターラインを引いておくと、このように数が多いとき、実際には15目なんですね。15目、15目なんですけど、数えていくの結構大変なので、そういうときは、このセンターラインを目印にして、手前2目が増し目ラインなので、増し目の手前までっていうふうに見ていただくと分かりやすいと思うので、そのように考えていただいて、見ていただくということですね。このあたりはそんなに数が大きくないので、センターから行くと、センターの手前で2つ入れたので、1、2、3、4、5個だな。センターの手前で2つ入れたので、1、2、3、4、5個だなって、ここも5個だなっていうふうにわかるんですけど、こう、たくさんあるときはちょっと難しいですよね。で、そういうときはそのように考えるとわかりやすいと思います。So this is my tip to think about the graphic and how to read the graphic and how to crochet. Okay.So let's start one more time. One, two, three, and time to time, check the back side. And then, if you see the purple like this, just pull the only purple like that, and then close.ということで、時々後ろを見るんですね。で、後ろを見て、ちょっとまだ、ちょっと余ってる糸、少しよ、タポついてる糸があれば、その色だけを見て、例えばこれだったら緑と赤ですね。そしたら緑と、紫なので、緑と紫だけ、ちょっとだけ引っ張ってあげる。で、ちょっとこう、鳴らしてあげると、綺麗に決まりますよね。そんな感じで編んでいくと、それほど難しくないので、このような形で、そこの部分を、そこの部分というか全体を通して編んでいってあげるということです。こう見ると、はい、紫が見えているので、紫を少し引っ張ってあげる。So when you see the backside, there is a purple here. So just pull it only purple. Okay.This is the last stitch. こちらが最後のステッチですね。で、右側が所属ループとなりますので、The light loop is the stitch of the light side. Okay. And then change the color. そしてまた色を変えます。Next is purple, right? 続いてパープルですよね。So, pick the purple and hold the left yarn and fold it.そして残りの糸を折っておいて、change the color、色を変えます。Okay. And make, this is the stitch to increase, so we need to make two, right? ということで、ここは増し目ポイントとなるので、2目入れるんですよね。1 and 2. で、紫は5つだったので、3 more。あと3つですね。
because the purple is 5. And 4. And 5. And after red is white, so change to white. I also grab the left color, the rest of them, and then fold it. そしたら残りの糸を持って色を入れ替えます。で、またこちらも次のチェンジングポイントまで編んでいきます。Like this. This continue to the next changing point. It's not big deal.If you are getting used to, maybe you can do it much better than me. まあ慣れてこられたら多分皆さんの方が私より多分お上手にできるんじゃないかなと思うんですけど、こういう感じで編んでいくと、まあバックフックもそれほど難しくなくて、その結局バックフックにこのままグッとこちら側に入れるときはバックフックの方が楽なんですね。やん、普通に行くよりも。こうこちら、手前に引っ張るので。で、後ろを見たら赤が見えてますよね。だから赤を少し引っ張ってあげたり、青が見えてるので赤を見て引っ張ってあげておく。で、一色ずつ引っ張ってあげると全部無駄なものを引っ張らなくて済むので、綺麗に編むことができます。So the point is only the color you can see from the back side, the, from the long side, I mean. So this is the red, left, okay. So that you can crochet beautiful stitch. Okay, like that. というふうに編んでいきます。ということで最終的に、こちらまで編んだところでお会いしましょう。So please finish until the end. Alright, see you later. And also, when you crocheting, please do not make tight stitch. Excuse me, this desk is not good for me. It's not my size. ちょっと今の机のね、サイズが私に合ってなくて、すごく手間取ってますけど。編むときはそれほど力を入れず、合ってるのかな？場所が合ってないですね。ちょっと待ってくださいね。編むときはそれほど力を入れずも、普通にいつも通り普通の編み物をする感覚で、編んでいかれる方が割と綺麗に編めると思います。きついと、その、どうしても、よれが生じやすいというか、綺麗に引っかかりが取れないので、この内側の這わせる毛糸もそうなんですけれども、外側で今こう色を入れてっている糸にしても、別段きつく入れずに、そのままもういつも通り編む感じで、こんな感じですよね。ちょっとここ今、よいしょ。編んでいっていただいて、時々後ろをチェックして、こう見えている、紫が見えているんだったら、紫を少しだけ引っ張ってあげるような感じで。あとは普通に編んでいく方がうまくいくような気がします。So please do not make tight stitch.
this. Okay, now finished this round. So it is the 26th round. I will check one more time.ということで、26段まで編み上がってきましたね。So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 26 rounds. ということで、26段編んでます。この段で編み上がってるんですけど、で、ここで少し問題があるんですね。So, there is one issue about this graphic.こちらのグラフィックの欠点でもあるんですけど、少し弱点がありまして、それは何かと言いますと、見ていただきたいのはここなんですね。ここで216スティッチないといけないって書いてあるんですよ。So they say we need 216 stitches, but starting with 8 stitches here,it's gonna be, I will calculate. And it's 208 if we finish at 26, so 8, we need 8 stitches more. ということで、あと8目必要なんです。で、その8目をどのように考えるかなんですけれども、ここで、まずこの次の、筒型の部分の柄を見ていただきたいんですけど、So please look at the body graphic. So they say 54 stitches by 4. So we repeat 4 times. It is 216. And starting with purple. ということで、続いてはこの紫から始まって216目必要なんですね。So they say 216 here.And we need 216 at the bottom here. So, in this case, this is the start of the body. So, from here, body. ということで、ここからは筒型が始まるので、216目でスタートしたいんだけれど、ここは実際には208目しかないわけです。ということで、ここで、私のソリューションなんですけど、もうワンラウンドブルーのラインで増し目をしていきます。So this is my solution. I will increase one more round and make it 27 rounds and 216 stitches. ということで27周編んで216目にしていきたいと思います。ということでとりあえずグラフィックで言うとこの部分、こちらで、土台が終わったわけなんですけど、今だいたいそうですね、26センチぐらいですね。26 centimeters wide. And I will increase, so maybe 27 or 28. Okay. So let's make another round. それではもう一周作っていきましょう。
Okay, finished the 27th round and 27周目が終わったところですね。で、これでだいたい直径がだいたい26センチぐらいですかね。26、27ぐらいなんですけれども、で、これの底のまま大きくなるので、かなり大きめのバケツ型の巾着になります。で、これは使ってる糸のサイズが、わかるかな？どうやったらわかるかな？だいたい1ミリから2ミリの間、1.5 ミリ、1.6 ミリ。2ミリにはいかないけれども、1ミリ以上ある太さなんです。の糸を使ってます。で、編んでるので、やっぱりどうしてもかぎ針の2号を使っても結構大きくなります。で、こちらは少し細めの糸で編んだタイプなんですけれども、今編んでるんですけどね、こちらのサンプルで今編んでます。で、こちらの方で、見ると、2周2周なので、ここでいいかな。22cm wide。こちらだと22センチぐらい。で、もともとのデザインにもよるんです。これは216目なんですね。で、こちらのサンダーの場合は、サンダー？ライトニング。ライトニングの場合は、184目なんです。で、少なければ少ないほど直径も小さくなるし、目が大きくなればなるほど直径も大きくなります。So when you considered about the size, please choose, if you make 216 is quite, maybe you feel quite big size, and 184 is quite, smaller than that. And then, if you choose the yarn,Please adjust the yarn to make your suitable size. ということで、こちらの糸はだいたいどれぐらいかと言いますと、だいたいちょうど1ミリぐらい。で、横で比べてみるとよくわかると思うんですけども、太さが若干細いですよね。こう引っ張った時にわかるのかな。こっちの方が分かりやすいでしょうか。で、この使う糸の細さによってサイズも変わるし、そして、デザインによってもサイズが変わるので、そのあたりはお好みのサイズに近いデザインを選ぶというのも一つですし、お好みのデザインに仕上がる細い糸を使う、太い糸を使うというのもありですね。で、かなり大きなバケツ型でトートとか、丸底トートとかに使う場合には、大きい底の方がたくさん物も入るし、あるいはまあこれぐらい大きい方が私は荷物が多いんだっていう方は大きくてもいいと思うんですけど、まあそんなに大きくなくてもちょっとしたところしかいかないしっていう方でしたら小さめの方が使いやすいかもしれませんね。お子様が持つ場合とかね。そういうのに合わせて元のベースのデザインですよね。184目だったり216目っていうのはそのサイズにもよるので、そのあたりでデザインを決めていただくことでも一つの目安となります。So when you consider the design, please consider about the total stitches of the base and the yarn thicknesses. And you choose thicker yarn, maybe gonna be a bigger size. And if you use like a slab, maybe the size is very, very small. So it's up to the stitches and yarn size.So, please try your design and consider about the yarn. ということで、そのあたりを考えてみていただけるといいんじゃないかなと思います。それからですね、こちらのデザインでは1、2、3色しか使ってないですよね。で、3色なので、この部分の幅もかなり小さくなるんですけど、こちらの今3番のレッスンで編んでるのは、全部で1、2、3、5色、5色で編んでるので、この間に4本かかる、入るんですね。4本挟むのか2本挟むのかによっても全くやっぱりこの部分の厚みが違うので、ここの部分ですね、厚みが変わってくるので、その部分でどんどんサイズは大きくなってくるし、フラットに仕上げるのもやっぱり難しい。で、
少ない色で編んだ方が底の面、底がフラットに仕上がりやすい気がします。So, this is only three colors, yellow, purple, and light blue, so that this line of the height is quite shorter than the four colors. This is five colors, and this is three colors. So, in the unused yarn is four, and this is unused yarn is two. So, it's gonna be double size of the height. So, it's gonna be bigger and bigger. So, if you consider about the size, please choose less color or many colors. That is also the indicator to guess the size, the size you need.ということですね。はい。ということで、デザインを選ぶときに色の少ない方がいいのか多い方がいいのか、それにもよってデザイン変わってくるので、そのあたりでお好みのデザインに近い、お好みのサイズに近いデザインを選んでいくというのも一つだと思います。多色使いは綺麗なんですけど、どうしても色が多い分サイズが大きくなりがちなので、その場合の糸のサイズをかなり細いものに、もっと細い糸、そうですね、45ぐらいのレース糸に下げてみるとか、そういったところの工夫が必要になってくるのかなという感じですね。そうですね、はい。So when you want to use many colors, maybe thread is best choice rather than yarn. And when you make less colors, maybe yarn is good for the bigger size. Okay. So please consider about the size. With colors and designs and stitch numbers. Okay. はい。ということで、レッスン3です。So, this is the lesson 3. And the next lesson 4 is starting the body. ボディラインを編んでいきたいと思います。So, see you at the lesson 4. ということで、レッスン4でお会いしましょう。See you next time. Bye bye.